kuwoe blang, kuwoe glé, kuwoe leuheun, kuwoe laôt. Watée kana lakoe bak pintoe droe, neuteubiet droe, neuhôi bak lakoe, "Wahai Bang Hajar Aswadku, kemarilah ke sini biar aku cium tanganmu." Muah. Nah, datang lagi ya. Pak takut. Neukheun bak peurumoh, ho gata meusinyak dan lôn cit bang. Geutanyoe nyang tamiliki yaitu dua, saboh kaméng aneuk dua droe teuh. Tacok kaméng nyang saboh nyang tanyoe miliki, tasi taundang Rasulullah untuk pajoh makanan ngon keuluwarga geutanyoe. Kiban meunurot peundapat gata? Geuseuôt lé peurumoh Jabir, "Cit bang. Meunyoe nyoe cit bang harapan droeneuh cit bang. Keuneuk sie kaméng keuneuk undang Rasulullah untuk pajoh makanan ngon keuluwarga geutanyoe cit bang, silakan cit bang. Apalagi Rasulullah nyang akan keuneuk jak bak rumoh geutanyoe, nyang akan keuneuk pajoh makanan ngon keuluwarga geutanyoe, silakan cit bang." Oh, gét, nyoe meunan teurimong geunaséh that. Dudoe neukheun lé peurumoh, "Cit bang." Lalu, "Ibrahim lé keuneuk undang Rasulullah keuneuk pajoh makanan ngon keuluwarga geutanyoe, keu nyoe?" "Nyoe cit bang, nyoe." "Cit bang, ka lheueh neulakée idin, ka lheueh neutanyong bak Rasulullah, na watée Rasulullah untuk langkah bak rumoh geutanyoe?" "Hai gohlom." "Meunyoe meunan cit bang, neubeudôh neubeurangkat neujak meurumpok ngon Rasulullah, neujak tanyong ilée bak Rasulullah, pajan na watée Rasulullah untuk pajoh makanan ngon keuluwarga geutanyoe." Gét meunyoe meunan. Beudôh Jabir beurangkat meurumpok ngon Rasulullah. Ayo, baju kerja. Dalam mangan dulu nak kau saya lidah ni. Troh keudeh bak Rasulullah, akan troh. "Assalamualaikum ya Sayyidi ya Maulana ya Rasulullah." "Waalaikumsalam. Peue na Jabir?" "Meunoe ya Rasul. Lôn tujuan langkah keunoe ya Rasul, lôn jak tanyong droeneuh pajan na watée untuk neulangkah keudeh bak rumoh lôn untuk neupajoh makanan ngon keuluwarga lôn." Nyoe na até di musu inan. Malam baroe lôn dakwah di Panton, ateueh panggong ni. Ka. Pajan na watée Rasulullah untuk pajoh makanan ngon keuluwarga lôn, geujaweueb lé Rasulullah lam bahasa geutanyoe, "Uroe Senin." Gét nyang meunan ya Rasulullah, beudôh Jabir neuwoe. Hai meunoe geujak nyoe geuwoe, beda ngon lakoe geutanyoe, hana geuwoe. Ladôm lakoe tanyoe geujak keu manok geuwoe keu asèe nyoe kan. Ladôm lakoe geutanyoe ka tuha mantong ulok-ulok. Ladôm ka tuha mantong duek bak keudè kupi keunong siliwu puntông na bajèe sawa bau, pruet ka lagèe tueng jakeuet. Beudôh Jabir troh rumoh geubri saleuem keupada peurumoh, "Assalamualaikum." Peurumoh Jabir bagah-bagah geuteubiet. "Waalaikumsalam." Beudôh peurumoh Jabir langsung geucok jaroe Jabir geucôm. Lôn tanyong bak droeneuh mi, di saat watèe geuwoe lakoe na dong peunah geucôm jaroe lakoe neuh? Na. Na jameun watèe meunikah keu nyoe. Watèe jak injô di gateuk nyoe. Nyoe. Jinan ata neucôm lom. Hana. Hai mi. Lôn peugah bacut beuh. Pahala mi tacôm jaroe suami teuh nyang teucinta, I love you. Pahala neubri lé Allah mi tacôm jaroe suami nyang teucinta. Sigoe tacôm jaroe suami mi lagèe ibaratnya ka lagèe tacôm Hajar Aswad, apalagi lakoe lintang. Nyang keujeuet mi tacôm jaroe suami nyang teucinta teuh, pahala geubri lagèe tacôm Hajar Aswad. Kadang-kadang lakoe geuwoe blang, geuwoe glé, geuwoe leuheun, geuwoe laôt. Watèe kana lakoe bak pintoe droe, neuteubiet droe, neuhôi bak lakoe, "Wahai Bang Hajar Aswadku, Kemarilah ke sini biar aku cium tanganmu. Muah. Nah, datang lagi ya. Pak takut. Peugah aneuk nangkok lôn hana seutia keu lôn. Nyan nyoe tak peurumoh sikit. Peugah keu dan lakèe sapeue hana geubloe. Pane geubloe, Mak? Kadang-kadang lakoe wai blang hék, wai layot hék, wai neuheun hék, wai glé hék. Watèe trok rumoh, watèe kalon ateueh muka peurumoh meutamah hék. Di peurumoh ka lagèe, oh, lagèe di pelé. Ija krong di pinggang, ija krong aneuk iték. Tapi ureueng agam bèk khém. Meunyoe droeneuh agam peureulèe peurumoh beutari, watèe lakèe pèng neubi. Padahai peureulèe peurumoh beutari beuhi Barbie, watèe lakèe pèng sabé hana neubi. Ngon bloe budak seungiwi nyoe. Meunyoe sabon 2B nyang dua ikureueng nyan, nyan padum geujak até. Ah, nyoe keudroe. Tapi Jabir nyang ban watèe geuwoe pruet, watèe geuwoe lakoe geuh nyang ban, watèe geuwoe Jabir, langsong geucom jaroe lé peurumoh geuh. Dudoe geutanyong lé peurumoh Jabir, "Cit bang, ka lheueh troh neujak keudéh bak Rasulullah?" "Ka lheueh." "Pajan na watèe Rasulullah untuk neulangkah bak rumoh geutanyoe? Untuk keuneuk undang, taundang Rasulullah pajoh makanan ngon keuluwarga geutanyoe?" Neujaweueb lé Jabir, "Uroe Senin." "Cit bang, meunyoe memang ka na watèe Rasulullah untuk pajoh makanan ngon keuluwarga geutanyoe, maka neubeulanja lah bacut-bacut sapeue, tahidang dikeue Rasulullah, han meumada deungon kaméng mantong." Beudôh peurumoh Jabir beurangkat nangku keureuja, nangku beulanja bacut-bacut sapeue. Sehingga singkat cerita tapeugah, tibalah saat-saat keuneuk troh Rasulullah bak rumoh Jabir. Beudôh Jabir nangku bak watèe nyan. Kheun bak peurumoh, "Ho gata masinyak na lôn. Uroe nyoe adalah meurupakan uroe tapreh Rasulullah untuk troh bak rumoh geutanyoe, untuk pajoh makanan ngon keuluwarga geutanyoe. Nyoe cut bang. Meunoe masinyak, gata beudôh kajak bak binéh weue, gata kacok kaméng siat, gata peutipéng keudéh likot rumoh." Gét cut bang, man droeneuh bang. Lôn beudôh lôn jak bak dapu, lôn cok sikin, lôn gasa sikin lé bak tajam bacut untuk tasi kaméng nyang tersebut. Gét cut bang. Di saat Jabir ka na bak teumpat penyembelihan kaméng tersebut, aneuk Jabir nyang dua droe meunoe dimeusom di likot pintoe, dilôn peue nyang geupeulaku lé ayah, dilôn peue nyang jipeulaku lé mak. Maka bak watèe nyan, dicok kaméng nyang tersebut geupeuéh lé peurumoh Jabir. Watèe keuneuk sie kaméng nyan, rupa jih keunaleueng ka hana. Beudôh Jabir bak watèe nyan dak koh peuleupeuk keureumah, geupeugah sibagai keunaleueng, geusie kaméng. Óh lheueh geusie kaméng nyang tersebut, geucok kaméng nyan geumè keudéh u likot. Keuneuk puléh, keuneuk cang-cang, keuneuk rah, keuneuk tagun, keuneuk hundang keupada Rasulullah. Maka cok bak watèe nyan teungku, sikin nyan roh tinggai, roh meupeuduek bak peuleupeuk keureumah nyan. Beudôh Jabir beurangkat keudéh ngon peurumoh mè kaméng u likot rumoh. Ibeudôh aneuk Jabir nyang dimeusom di likot pintoe, dilôn peue nyang geupeulaku lé ayah, dilôn peue nyang geupeulaku lé mak. Maka bak watèe nyan, beudôh abang dikheun bak adék, "Dek!" "Peue na, Bang?" "Dek, na kakalon nyoe peue nyang geupeubuet lé ayah? Na kakalon nyoe peue geupeubuet lé mak?" "Na, Bang." "Dek." "Peue, Bang?" "Praktek." "Praktek peue, Bang?" "Ayah geusie kaméng tanyoe saboh. Lôn hana kaméng, Dek. Nyang na kah trok sidroe adék lôn. Éh kah." Dibeudôh dipeuéh adék. Óh lheueh dipeuéh adék bak peuleupeuk keureumah nyan, icok sikin disie takue adék. Sehingga adék maté woe bak Allah. Gisa peurumoh Jabir bak watèe nyan, geujak cok sikin nyang tinggai bak keunaleueng peuleupeuk keureumah, ban geukalon aneuk ka woe bak Allah. Geutanyong teuk teungku bak abang, "Abang, pakon adék?" "Ka kupraktek, Mak." "Praktek peue?" "Ayah ngon mak sie kaméng saboh, ilôn hana kaméng, nyang na adékku, maka lôn peuéh adék meunoe, lôn sie takue adék." Brok ie mata rhot daripada peurumoh Jabir bak watèe nyan. Ya Allah, uroe nyoe, ya Allah, lôn keuneuk undang, ya Allah, Rasulullah untuk pajoh ngon makanan ngon keuluwarga lôn, ya Allah. Tapi nyoe cobaan, ya Allah, nyang meunimpa di ateueh lôn, ya Allah. Aneuk lôn, ya Allah, seumata wayang.